laih. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, thŭn 2021, hiư̆m pă kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, yua Ơi Adai pha laih rĭm čô ƀing ta wơ̆t sang Ơi Adai, plơi Tlaih Čĕ, ta rai pơmŭt, pơgop hrŏm hơbĭt, lir hơbĭt, yua kơ ƀing ta hmâo kơ Ơi Adai. Anŭn ta bơni Ơi Adai, ta iâu laĭ mơ̆ng hrơi anai, yua tui mơ̆ng kơ hră Tơlơi Pơrơđah kơ črăn 21, Ơi Adai phrâo, anŭn tơnah phrâo. Tui anŭn čang kơ abih bang ta čang kơ dŭm tơlơi soh sat mơ̆ng ta 2020 jing kơ jing rơgao. Samơ̆ tŏ mơ̆ng hrơi anai, hiư̆m pă 2021, iâu laĭ Ơi Adai čang kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta pơanăp anai ta ƀu thâo ôh tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn ta kơnang kơ Ơi Adai ñu, čang kơ ñu pha tơlơi mĭn, tơlơi rơgơi, thâo mă bruă abih bang ƀơ̆ng huă, djŏp hrơi krơi mông, mông kơ ƀing ta hơdip jing jai lŏn tơnah anai, ta iâu laĭ čang kơ Ơi Adai ñu ƀu đaih reh kơ ƀing ta ôh. Tui anŭn čang ƀing ta dưi pơgop hrŏm hơbĭt, ta lir hơbĭt hăng ñu, tui anŭn ta bơni Ơi Adai hŏ ƀing ta nao mơ̆ng kơ tơlơi pŭ, mŭk mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp. Tui anŭn čang kơ abih bang ƀing ta, čang kơ pran jua ƀing ta, tơlơi mĭn ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀu thâo anăm bơngơ̆t, anăm rŭng răng ôh, kơnơ̆ng ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai lŏn tơnah phrâo, ră anai tơdah lĕ ƀing ta ƀu đaŏ ôh kơ jơlan ñu. Tơdah ƀing ta ƀu ngă tui ôh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră anai lĕ, kơnơ̆ng ƀing ta nao mơ̆ng kơ war apui, ră anŭn mơ̆ng kơ jơlan, jơlan ñu čih pioh lĕ ƀing ta, lĕ hlơi pô hmâo či kơ ñu či mơñum đôč kơ mơ̆ng kơ pŏk kơ tơlơi hơdip, ră ñu yua kơ mơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing ta, mơ̆ng kơ jơlan păn, hră kơ pơrơđah, tui anŭn mơ̆ng jơlan păn ƀing ta yua Ơi Adai pioh laih. Hlơi pô tui tơlơi pơhiăp, hlơi pô gir eng, hrup kơ sa čô mơnuih mă mua. Anŭn ta bơni Ơi Adai, ta bơni bang ta hlâo ƀing ta nao jing kơ rơkâo kơ dua čô ƀing kơ adoh ngă khen. Anŭn ta đĭ rai, ta anih tăng ta hlŏk ƀing ta nao jing kâo rơkâo kơ Ama Thanh čoh mông iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, kâo bơni hơơč Ih amăng hrơi anai jing lơ 1 blan 1, Ih čă đĭ thŭn 2001. Tui anŭn ơ Khua Yang, Ih hmâo dưi wai lăng rĭm boh anih, rĭm boh plơi, laih rĭm boh tring rơmơ̆n kiăng kơ ƀing pran jua kiăng kơ čăp tui, đĭ tui mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tui anŭn kâo bơni hơơč Ih tui mơ̆n Ama amăng hrơi anai. Wơ̆t ƀơi tai ƀơi čĭ gơmơi kiăng hơ̆k mơak pĭt amăng hrơi anai, tơ̆ng krah amăng sang Ơi Adai ƀơi mông anai. Tui anŭn kâo bơni hơơč Ih Ama, hlŏk gơmơi jing nao amăng tơlơi jơnum gơmơi amăng lơ 1 anai kiăng kơ Ih hơget Ih ƀuh mơ̆t mơ̆n yang sat Ih ƀu sĭt ƀai. Ih brơi ƀing yang sat Ih dŏ hơget kơ pơlăng ƀing gơmơi kiăng kơnua hiam klă. Mơguah anai truh lăm kơnh dơ̆ng, Ih hmâo tui wai lăng ƀai pơdah hơget tơlơi ƀing čŭ sat gơmơi rơkâo Ih ƀuh wai lăng Khua Yang. Hlŏk gơmơi jing nao anai, Ih hmâo tui wai lăng ta pơñăp, Ih hmâo kiăng kơ adoh. Nao Ih amăng hrơi anai hơ̆k mơak pĭt. Kâo jao Ih wai lăng Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơnơ̆ng ta jing Ơi Adai, ta anih kơnơ̆ng ta ƀing ta dŏ ber. Mĭ đĭ kŏ ta phao. Ta thun lĕ mă. Pơm ta ni rai, ta ni kơ ta, ta lŏm, ta tăng mŭt, kơ ta lŏm hiăp, jing kơ huyện Chư Prông. Anai yâo. Hai anai. Jing la čon rơh mă tơlơi hơdip ta pơ anai jing Yang păk lăng, yang păk lăng. Brơi, brơi anai. Hră hơget. Thŭn ta anai Ơi Adai ta, mơ̆ng kơ ñu čan anŭn dơ̆ng ƀing tơlơi hơdip. Pơ ñu Ơi Adai ta jing hơar anai jing ta rah tơlơi hơdip ta pơ anăp anai thŭn 2021 anai. Ñu pơ Ơi Adai ta pha tơlơi hơdip ta anai. Kơ. Anŭn ta bơni Ơi Adai mơ̆ng ding kơna ñu mă mơ̆ng hră Philip jơlan 4, jơlan 6. Anai kâo đŏk brơi ƀing ta hă. Anai ñu anăm blơ̆ng. Anăm blơ̆ng hơning kơ mơta tơlơi hơget hơget ôh. Ñu samơ̆ amăng abih bang tơlơi bruă pơruai bĕ kơ Ơi Adai hơdôm tơlơi ƀing gih kơƀah kiăng laih anŭn kwưh rơkâo kơ Ñu. Djru kơ ƀing gih hrŏm hăng tơlơi hơdơr bơni kơ Ñu mơ̆n. Ta, tui anŭn ta, ñu ƀu brơi ôh, ñu ƀu bơngơ̆t dih. Ƀu brơi ôh, ñu dŏng lai dih. Čang kơ ñu dưi hơdơr bĕ, bruă Ơi Adai ngă. Tui anŭn anai ñu kơ phải đúng chính xác. Anŭn ta anai Ơi Adai. Anŭn ta ƀơi tơ̆ng Phú Thiện. Anai tơ̆ng Phú Thiện. Dua rang. Không ngă lắm. Phú Thiện dua rang kơ đĭ, dua rang. Đĭ wa. Đĭ, đĭ anai hă. Hai. Hai, đĭ anai rang, rang. Đĭ rang, rang, rang. Anai gah Phú Thiện anai rah mă tơlơi čan hơar. Ñu pơ tơlơi hơdip ñu, Ơi Adai pha pơ anăp anai ta či mơ̆ng ih. Kơtang hă, yua tơlơi Ơi Adai. Anŭn ta bơni Ơi Adai ta. Hmâo tơ̆ng sa čô ih, ñu mơ̆ng ding kơna, kơ mơ̆n ñu mơ̆ng hră Kôlôs, jơlan 3, jơlan 9. Ñu laĭ anăm ƀlơr kơ tơdruă ôh, yua kơ ƀing gih hmâo pơdơi hĭ laih khul amoaih hơget tơlơi. Ñu ƀing gih khul amoaih laih hmâo hlâo adih, laih anŭn amăng hơget tơlơi mơnuih hơđăp ƀing kluh amoaih laih. Tui kơ ñu mơ̆ng kơ hră Kôlôs. Yua hơget anŭn, mơ̆ng kơ pran jua ñu, tơlơi hơdip ñu. Tui mơ̆ng tơlơi pơhiăp, čang kơ pơkơthang kơ ñu đa ĕp thêm dơ̆ng, lăng lu hloh dơ̆ng. Tui anŭn tui mơ̆ng kơ anŭn čang kơ yua kơ bruă Ơi Adai. Ta tui dơ̆ng. Ta tui dơ̆ng, đĭ anai dơ̆ng. Phú Thiện. Phú Thiện, Phú Thiện. Ơi, Phú Thiện. Mơ̆n. Mơ̆n, bơnga ri, pơčăng lui pơ anŭn, anŭn, ta bơnga ri, čah ƀă čĭ čang mih, anŭn. Ri bơnga ri, čah ƀă čĭ čang mih. Kơ hơrăng, hơrăng, hơrăng. Hơrăng, hơrăng. Anŭn ta bơni Ơi Adai mơ̆ng hră 1 Pêtrôs hă, jơlan 4, jơlan 19. Anai čang kơ ƀing ta, abih bang rah ta khŏm đŏk kơ sa anai ta, ñu, anŭn yơh sĭt ƀing hlơi pô tŭ tơlơi gleh tơnap tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Brơi kơ ƀing gơñu khŏm jao hĭ gơñu pô kơ pô hrih pơjing, năng đaŏ kơnang gơñu laih anŭn tŭ tui ngă tơlơi bruă hiam klă yơh. Tui ñu hmâo đa lĕ, tơdah ƀu tŭ mơ̆ng kơ tơlơi gleh, ñu ƀu tŭ mơ̆ng kơ tơlơi kơnap, mơ̆ng tui bruă ñu lĕ, mơ̆ng kơ ƀu hmâo tŭ yua ôh kơ Ơi Adai. Anŭn ta bơni Ơi Adai mơ̆ng hră Mathiơ jơlan 6 jơlan 19. Ñu Yêsu pơtô dơ̆ng tui anai: Anăm pơkom pioh ôh kơ ƀing gih pô mŭk dram ƀơi lŏn tơnah. Ñu tui anai jing anih hmâo hrih ƀơ̆ng. Ñu breng ƀơ̆ng mơmŏt, breng ƀơ̆ng mơmŏt reh. Laih anŭn hmâo ƀing klĕ hyu, klơi sem mă. Ñu čơpŏk mơnăng hăng klĕ mă hĭ. Tui kơ ñu mơ̆ lĕ, pô ñu hmâo pơhrăm lĕ. Yua kơ ñu hmâo lĕ gơnam. Tơdah ƀu hmâo ôh pơyơr kơ Ơi Adai. Ñu hmâo gơnam ñu ƀu hmâo thâo pơyơr Ơi Adai. Kơnơ̆ng breng ƀơ̆ng mơmŏt reh đôč. Ƀu hmâo tŭ yua ôh. Anŭn ta bơni hơơč Ơi Adai amăng hră Yakơ črăn 2, črăn 17. Ñu ăt kar kaĭ mơ̆n, ñu tơlơi đaŏ ƀu pơrơđah, ƀu pơrơđah ôh amăng tơlơi bruă, sĭt tơlơi đaŏ anŭn djai yơh hăng ƀu tŭ yua ôh. Tui anŭn tui ta bơni Ơi Adai. Tui kơ yơh laĭ Ơi Adai lu. Tơlơi bruă ngă ñu amăng tơlơi đaŏ, ñu nao ƀing kơnăm pơmŭt, ñu ka ƀuăn ôh pơrơđah bruă tơlơi hiam. Anŭn yua kơ abih bang ta, lĕ pơ sang ta, iâu laĭ Ơi Adai lu tơ̆ng. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Philip črăn 5, črăn 4, črăn 5. Bruă bĕ tơlơi tơdu rơun gih yơh jing tơlơi pơrơđah kơ abih bang mơnuih. Abih bang mơnuih Khua Yang jĕ či rai yơh. Anŭn mơ̆n. Tơlơi ñu mơ̆ ră laih jak, tơlơi bruă ngă ñu amăng tơlơi đaŏ, tơdah ñu ƀu thâo lŏm, ñu ƀu thâo khăp. Ră anai kơ bruă ñu či huĭ, či kơ hrơi, Ơi Adai či rai, ñu ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Kơ hmâo. Ñu khŏm hmâo thâo lŏm, hmâo tơlơi khăp. Amăng hră Luk, črăn 5, črăn 50. Ñu laih anŭn Yêsu hăng pô đah kơmơi anŭn tui anai: Ơi Adai hmâo pơklaih ih laih, yua kơ ih đaŏ kơ Kâo. Nao rơnŭk rơnua bĕ. Bơni Ơi Adai, yơh lah, Ơi Adai. Anŭn lĕ yua amăng tơlơi đaŏ ñu kŭp biă, ƀu biă. Tơlơi đaŏ anai. Amăng tơlơi hơdip ñu. Hră Yakơ črăn 1, črăn 14. Samơ̆ rĭm čô tŭ tơlơi plư, tơdah yua mơ̆ng tơlơi mơ̆ khul sat ƀai ñu pô, ñu anŭn tŭ tơlơi plư anŭn dưi ba hăng tơlơi klĕ hĭ yơh. Anŭn tơdah ñu ƀu răng tơlơi plư ñu, pơ anăp lĕ. Tơdah ñu ƀu lăng kơ Ơi Adai, hlâo tơdơi ñu đĭ mơ̆ng kơ tơlơi plư. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Galati črăn 6, črăn 2. Ñu gum djru bĕ kơ tơdruă hăng khul tơlơi tơnap. Ñu tơnap rŭng ƀing gơ̆, rŭ ƀing gơ̆, tui anŭn amăng hơdră jơlan anŭn yơh ƀing gih či ngă tui hăng tơlơi Krist pơđar. Tui anŭn tui mơ̆ng bruă ñu tơdah ñu ƀu gir, mơ̆ng kơ bruă, mơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, ñu khŏm yua kơ čuă ngui. Mơ̆ng tơlơi đaŏ ñu, ñu ka hmâo ôh tơlơi yua čuă ngui, tui lŏm kơ ană čô kơ Ơi Adai. Amăng hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 10, črăn 2. Ƀing sat ƀai juăt pơgao ang ngă sat kơ ƀing ƀun rin. Rơkâo kơ Ih păk mă bĕ ƀing sat ƀai anŭn amăng khul čơđong gơñu pô hmâo pơkra laih. Anŭn tơdah gơñu ƀu răng ôh, ñu jing kơ sa čô mơ̆ng kơ tơlơi bruă ñu. Samơ̆ tơdah lĕ ñu ƀu răng đă anai kơ ñu djŭ đong, djŭ đong yang sat. Lĕ tơ̆ng. Một, hai, bốn. Lăk kơ anŭn ta, lăk sa ta lăk. Pơpă Yêsu anai. Ta yua anai, ta yua, pĕ anŭn mơ̆ tŏ. Pơjăp, anai, anai, anai. Pơhiăp ñu, iâu ta. Amăng tơlơi hơdip ta, Ơi Adai brơi laih amăng sa thŭn sa wơ̆t, anŭn yơh čang kơ ƀing ta ƀuh laih, čang kơ ƀing ta thâo pơčah, pơnăp. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm, črăn 4, črăn 1. Anŭn yơh, ñu ƀu hmâo tơlơi pă kơđi dơ̆ng tah kơ ƀing hlơi pô dŏ amăng Krist Yêsu. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Tui amăng kơ hơdip ñu, tơdah ñu kơ, ñu gir amăng kơ tơlơi đaŏ ñu. Ƀu hmâo hlơi ôh, phat kơđi, ƀu hmâo hlơi ôh ngă sat ñu. Tơdah ñu dŏ ĕp ƀơi anăp Ơi Adai. Su bă, su bă, pơlil kơ la kơ ngŏ anŭn. Su bă. Tar yua la, la, tơ̆ng ruih dah bă, bă. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm jơlan 2 jơlan 7. Ñu čă pô kơ ƀing hlơi pô gir run ngă hiam kiăng kơ hơduah sem tơlơi pơư ang, tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai laih anŭn tơlơi hơdip ƀu thâo răm rai. Ñu či pha brơi kơ ƀing gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar yơh. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Amen. Tơlơi hơdip anai čăk ñu. Ñu anai. Tơlơi hơdip ñu anai, tui mơ̆ng kơ ñu pran jua ñu tơlơi. Nah, ta tui tơlơi rai. Ñu čang biă mă mă bruă Ơi Adai, čang biă mă mă čŭk tơlơi hơdip. Samơ̆ gah dêh čar ñu. Ta đăm. Anŭn ta anai rai. Đi thôi, lĕ tơlơi kơ rai đi hĕ anai ta tui. Gah pă, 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 čar. Pă, čar, čar, pă, hăm, đi hĕ. Amăng hră Mathiơ jơlan 7 jơlan 1. Ñu čang anŭn Yêsu pơtô dơ̆ng tui anai: Anăm klă kơđi kơ ƀing arăng ôh, huĭ dah Ơi Adai klă kơđi kơ ƀing gih yơh. Anŭn ta, tơlơi pơhiăp anai, tơlơi pơhiăp anai ñu ka hơdôm. Samơ̆ kơ tơlơi pơhiăp anai yơh. Gre ta yua dŏ pĕ pơlơi, pơhiăp pơrơbŭt gran. Ta anŭn kơ dah ta hiăp pơrơbŭt lĕ. Ta tui Ơi Adai phat kơđi ta. Anŭn ta đĭ, đĭ anai hă, đĭ anai, lĕ kơ mă, đĭ anai mă. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm jơlan 12, jơlan 12 ñu. Hơ̆k mơak bĕ amăng tơlơi ƀing gih čang rơmang. Ưng ĕč amăng tơlơi ƀing gih ruă nuă. Gir run amăng tơlơi ƀing gih iâu laĭ. Amen. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Haleluya. Đi rai, đi rai, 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 rai. Pă kơ mă, kơ mă đi tai hơi nă. Lĕ, lĕ kăn. Kơ mă đi. Rai, rai, rai. Rai, rai, mơ̆ng kơ đi tai lĕ kơ mă. Kơ kơ. Kơ. Kơ kơ đi rai. Tin kơ. Lĕ, lĕ, kơ đi, đi nă. Mai, mai. Čê ta mă tơlơi hiăp anai, ta mơ̆ng Ơi Adai pơtô lĕ, tơlơi hơdip ta pơ anăp anai, čang kơ ta thâo lĕ. Arăng pơtô tơlơi đaŏ, ta yơh ƀơi, ƀơi, čang ta mĕt, ƀơi anăp. Arăng ƀu đaŏ ta ôh. Jing tơlơi hơdip Ơi Adai ñu pơtô brơi ta, tơlơi hơdip ta pơ anăp anai, ñu pơ, ñu pơ. Čang ta thâo plih. Anŭn amăng hră Mathiơ jơlan 6 jơlan 14 ñu čih kơ ƀing ta. Yua kơ tơdah ƀing gih pap brơi tơlơi wĕ wŏ kơ ƀing arăng, hmâo pơsoh pơkơdơ̆ng glaĭ laih hăng ƀing gih, tui anŭn Ama ta pơ adai adih ăt či pap brơi kơ ƀing gih mơ̆n. Amen. Anŭn amăng kơ, tơdah ƀu thâo pap brơi anŭn, Ơi Adai ƀu thâo pap. Kơ ƀu thâo pap brơi, Ơi Adai pap ñu. Amen. Anŭn ta đi. Anŭn ta đi, anŭn ta mă, ta mă đi. Kia čơpơ̆ng. Čơpơ̆ng. Ơi. Ƀing lĕ kơ ha, ña kơ ha. Gia Lai. Kơ čơpah. Gia Lai rồi. Nao mơ̆ng Plei Plei. Năm Plei Plei hlâo. Mơ̆ng Plei Plei hlâo. Ti mơ̆ng Plei Plei, Plei Plei, yơh wơr, mơ̆ng Plei Plei hlâo, mơ̆ng Plei Plei. Gia Lai sa pơpă lăng, Plei Plei lăng. Lu. Lơmăng, lơmăng lum anai, mă anai, lơmăng lum ră, mă anai. Ai, tŏ. Tơlơi hơdip ñu Ơi Adai brơi pơ anăp anai. Yêsu pô sat. Pô sat, pô kring, pô. Anŭn ta bơni Ơi Adai ta. Ta anăm rơngot ôh, yua kơ bruă Ơi Adai ta amăng ba pơhiăp Ơi Adai čang kơ pơtô amăng tơlơi hơdip ƀing ta pơ anăp čang kơ ƀing ta čang, anŭn yơh čang thâo, amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Anŭn amăng hră Yua kơ, yơh, hră ơi Yôhan, jơlan 2, jơlan 15 čih. Ñu tui anŭn Yêsu mă hrĕ klĭ jing mơ̆ng lu arăt hrĕ anŭn, ñu hrĕ laih anŭn puh pơđuaĭ hĭ abih bang ƀing gơñu mơ̆ng anih sang yang anŭn wơ̆t hăng rơmô triu yơh, ñu tuh hĭ prăk kăk ƀing pơplih prăk bru bra ƀơi lŏn laih anŭn pơblư̆ hĭ kơƀang, pơblư̆ hĭ prăk gơñu. Anŭn ta bơni Ơi Adai čang kơ ƀing ta gih iâu laĭ Ơi Adai lu, Ơi Adai čang kơ. Tơdah ñu tui răng, tơdah ñu tui mơ̆ng kơ, yua kơ bruă Ơi Adai. Bruă kơ Ơi Adai. Mơ̆ng kơ tơlơi čin. Anŭn đi tơ tơ mă. Yêsu Kristô. Ta hrơi hrơi năm mươi tơ hrơi tơ. Čar năm. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm črăn 6 črăn 12. Ñu tơ anŭn yơh anăm brơi ôh tơlơi soh git gai ƀơi hrơi drơi jăn mơnuih gih anai kiăng kơ ƀing gih tui gưt kơ khul tơlơi kơkuh, khul kơ ƀuh sat ƀai gih. Tui kơ abih bang kơ ƀing ta kơ pran jua ñu. Ƀu brơi ôh ƀing ta čă tui tơlơi hơget ƀing ta mơai. Ta hơr tơlơi ta kơkuh. Čang kơ ƀing ta tui ngă tui kơ Ơi Adai. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 10 črăn 2 ñu čih kơ ƀing ta. Ñu ƀing sat ƀai juăt pơgao ang ngă sat kơ ƀing ƀun rin. Rơkâo kơ ih ñu ƀak mă bĕ ƀing sat ƀai anŭn amăng khul kơđông gơñu pô hmâo pơkă laih. Amen. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Ơi Adai lu. Ta. Tui mơ̆ng kơ pran jua ñu kơ mơ̆ng kơ tơlơi ƀing sat ƀai. Čang nao bruă ngă ñu čang kơ ñu đaih kơ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng kơ tơdah ñu ƀu lăng kơ Ơi Adai. Tui mơ̆ ƀing sat ƀai ñu nao plư. Mơ̆ng krah lăng lŏ ñu. Tui mơ̆ng ta ning Ơi Adai, ta ning kăm ta. Anŭn amăng hră Tơlơi Adoh Đăp. Ñu ƀing gih, ñu črăn Tơlơi Adoh Đăp črăn 10 črăn 2. Ñu ƀing sat ƀai juăt pơgao ang ngă sat kơ ƀing ƀun rin. Rơkâo kơ ih ñu črăn păk mă bĕ ƀing sat ƀai anŭn amăng khul kơđông gơñu pô hmâo pơkra laih. Amen. Kơ ngă ta ning Ơi Adai, ta ning bang kơ tui kơ ñu jing kơ sa čô pô đaŏ. Samơ̆ kơ ñu pô răng ôh, ñu pô thâo đuaĭ taih ôh. Samơ̆ tơlơi sat ƀai čang kơ ñu tơdah kơ ñu ƀu răng ngă. Mă kơ ƀing sat ƀai ñu djŭ rĭ đon, răng ƀĭč, răng ƀĭč ñu djŭ đon. Anŭn kơ bơni Ơi Adai. Ơi Adai lu ha. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Kôlôs črăn 3 črăn 9. Ñu anăm ƀlŏr kơ tơdruă ôh, yua kơ ƀing gih hmâo pơdơi hĭ laih khul mơ̆ hơget tơlơi ƀing gih khul mơ̆ laih hlâo adih, laih anŭn ngă hơget tơlơi mơnuih hơđăp gih kluh mơ̆ laih. Tui anŭn amăng kơ tơlơi hơdip ñu, ñu pơhiăp mơ̆ ta djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Ta pơhiăp ta lĕ ñu dah. Ta anŭn kơ ƀing ta. Anai anăp brơi kơ răng. Anŭn ta mơi tơ mơi. Anai, đi tơ kơ tơ mơi. Anai mĭ bôm, ba bôm, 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 ta. Lu ba ñu rơwe yơh, ñu lar wơ̆t ñu mă lar. Anai jing mơ̆ng lăng Ơi Adai pơtô laĭ tơlơi hơdip ñu pô mơ̆n anai. Anŭn amăng hră Timôthê črăn 4 črăn 13. Ƀô̆ ñu mă amăng boh pơhiăp anai. Ñu tơl kâo truh sĭt brơi kơ ih đŏk bĕ boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing arăng laih anŭn ăt pơtô pơblang kơ pơtô pơhrăm bĕ kơ ƀing gơñu amăng tơlơi anŭn. Tơdah tui kơ mơ̆ng phung anŭn kơ brơi ñu dŏ kơjăp bĕ mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai tơl ñu truh. Tơl kơ Ơi Adai ñu trŭn rai. Tơl mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp ñu čang kơ mơ̆ng phung ñu dŏ kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn ta mơ̆ng bơni Ơi Adai amăng hră Mathiơ črăn 5 črăn 42. Ñu pha brơi bĕ kơ hlơi pô rơkâo kơ ƀing gih. Laih anŭn anăm hơngah hĭ ôh kơ hlơi pô kiăng čan mă gơnam ih. Tơdah tui mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp anai tơdah kơ pran jua, tơlơi hơdip ñu ka hmâo ôh, mơ̆ng kơ tơlơi khăp, arăng rơkâo, samơ̆ kơ ñu ka, ñu čang kơ ƀing pha, anăm ƀing ta ƀing pha ôh. Arăng rơkâo, arăng ta ƀing pha. Mơ̆n kơ ƀing ta ƀing hơdip pran jua. Ta tui, tui, tui. Kâo kŏn. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Philip črăn 4 črăn 13. Ñu kâo dưi pơgrăp amăng djŏp anih hơdip yua kơ Krist jing pơdưh brơi kơ kâo kiăng kơ ngă tơlơi anŭn. Tơdah tui pran jua kơ ñu samơ̆ kơ ñu phrâo samơ̆, ñu čang mơ̆ng kơ tơlơi đaŏ ñu, ñu hur har săk, ñu gir săk. Anŭn ñu čang kơ ñu ƀuh lĕ mơ̆ng kơ bruă Ơi Adai. Hră Yakơ črăn 4 črăn 10. Pơluai gŭ bĕ gih pô ƀơi anăp Khua Yang, tui anŭn ih ñu či pŭ đĭ ƀing gih yơh. Tơdah tui kơ pran jua tơlơi hơdip ñu, ñu ka thâo, ñu thâo, ñu thâo ka thâo lŏ gŭ ih, tơdah ñu ka thâo lŏ gŭ, ñu ka thâo pŭ ôh. Tơdah ñu ka thâo pŭ ôh ƀing kơ ană čô Ơi Adai. Anai anăp, ta khŏm thâo pŭ, kĭt thâo pŭ, ta thâo pơyom. Anai tơdah ƀing ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Timôthê črăn 4 črăn 13. Ñu tơl kâo truh sĭt brơi kơ gih đŏk bĕ boh pơhiăp Ơi Adai kơ ƀing arăng laih anŭn ăt pơtô pơblang hăng pơtô pơhrăm bĕ kơ ƀing gơñu amăng tơlơi anŭn. Tơdah tui tơlơi pơhiăp, ñu čang kơ ñu dưi lăng bĕ tơlơi pơhiăp. Dưi pơtô bĕ, pha bĕ arăng lĕ. Čang kơ lu hloh dơ̆ng. Hră Yôhan črăn 14, črăn 1. Yêsu laĭ dơ̆ng tui anai: Anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t ôh, đaŏ kơnang bĕ kơ Ơi Adai laih anŭn ăt đaŏ kơnang kơ Kâo mơ̆n. Tơdah tui pơ bruă ngă, nao bruă hơget ñu bơngơ̆t jăk, ñu rŭng răng jăk. Samơ̆ kơ Ơi Adai ƀu brơi ôh ñu bơngơ̆t, ƀu brơi ôh rŭng răng. Anŭn ta bơni čơđai amăng hră 1 Pêtrôs črăn 4, črăn 18. Anŭn yơh sĭt ƀing hlơi pô tŭ tơlơi gleh tơnap tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng, brơi kơ ƀing gơñu khŏm jao hĭ gơñu pô kơ Pô hrih pơjing, năng đaŏ, năng gơñu laih anŭn tŏ tui ngă tơlơi bruă hiam klă yơh. Tơdah tui mơ̆ng kơ tơlơi hơdip ñu, tơdah ñu thâo mơ̆ng kơ tơlơi hơget bruă ñu hăng Ơi Adai. Tui mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai čang kơ ñu gir ngă tui bĕ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Hră Yakơ črăn 6, črăn 3. Tơdah hlơi pô pơmĭn kơ ñu pô jing mơnuih yom pơphan hloh kơ ƀing arăng, wơ̆t dah gơñu pô ƀu yom pơphan ôh, ñu anŭn ƀlŏr hĭ ñu pô yơh. Tơdah ta tui mơ̆ng kơ bruă ñu hăng Ơi Adai, tơdah pơmĭn ñu, ñu laĭ Ơi Adai lŏ. Ơi Adai jing prŏng mơ̆n. Ñu pơmĭn tui mơ̆ng kơ bruă, tơlơi dưi ñu pô kơ. Anai anăp ñu phải pơmĭn laĭ. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Ơi Yôhan črăn 2, črăn 5. Samơ̆ tơdah hlơi pô gưt tui tơlơi pơhiăp ñu, sĭt nik tơlơi ñu khăp kơ Ơi Adai jing tŭm nŭm amăng ñu yơh. Ñu anai yơh jing pơkơnăl tơlơi hiư̆m ƀing ta thâo ƀing ta dŏ amăng ñu. Tơdah yơh kơ tơlơi pơhiăp ñu ta hluh mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ñu ta thâo gưt, ta thâo ngă ôh. Mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi đaŏ. Hră Yakơ črăn 1, črăn 12. Ñu mơyŭn hiam, mơyŭn mơak yơh kơ hlơi pô ăt dŏ tŏk ten hăng Ơi Adai, tơdah ñu tŭ tơlơi lông lăng. Yua kơ tơdah ñu dưi hĭ laih kơ tơlơi lông lăng anŭn, ñu či tŭ mă wang mŭk tơlơi hơdip jing tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn laih kơ ƀing hlơi pô khăp kơ ñu. Amen. Tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng, tơlơi lông lăng, tơdah kơ ñu ƀu ngă, pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn, mơ̆ng kơ bruă ñu mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn tơdah ñu ƀu ngă tui, ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Yakơ črăn 1, črăn 14. Samơ̆ rĭm čô tŭ tơlơi plư, tơdah yua mơ̆ng tơlơi mơnuih khul sat ƀai ƀu ñu pô, ñu anŭn tŭ tơlơi plư anŭn tui ba amăng plĕ hĭ yơh. Tơdah tơlơi, yơh, anŭn ta mơ̆ng tơlơi plư. Samơ̆ tơdah ñu ƀu răng đa ñu anŭn, mơ̆ng tơlơi plư ñu dŏ nanao dih. Hră 1 Timôthê črăn 4, črăn 13 ñu: Tơl kâo truh, sĭt tơbrơi kơ ih dŏ bĕ pơhiăp Ơi Adai kơ ƀing arăng laih anŭn ăt pơtô pơblang hăng pơtô pơhrăm bĕ kơ ƀing gơñu amăng tơlơi anŭn. Tơdah mơ̆ng anai lĕ mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp ñu aka pha ôh arăng. Ñu aka ră ôh mơ̆ng kơ tơlơi đaŏ. Tơdah ñu ƀu pơdah kơ tơlơi đaŏ, tơl ñu ƀuh kơ Tơ anŭn kơ tơlơi hơdip ñu anŭn hăng kơ Ơi Adai, Ơi Adai ƀuh yua kơ mơ̆ng tơlơi hơdip anŭn, ñu aka thâo pơdah tơlơi đaŏ. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm, črăn 10, črăn 15. Laih anŭn hiư̆m pă ƀing mơnuih pơtô pơblang kơ pơtô pơblang, tơdah ƀu hmâo ôh arăng pơkiaŏ ƀing gơñu kiăng kơ nao pơtô pơblang lĕ. Kar hăng hră Ơi Adai hmâo čih laih tui anai: Hiam rŏ biă mă yơh pla tơkai ƀing mơnuih hyu pơtô pơblang tơlơi pơthâo hiam. Anŭn anai tui mơ̆ng kơ tơlơi mĭn ñu ƀuh ƀing kơ mơrang mă bruă kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu pơmĭn lĕ ñu pă, ñu ka lŏng kơ hơget bruă Ơi Adai. Hơget kơ jing, ñu ka thâo hluh. Ƀing bruă Ơi Adai, ƀing kơ kơjăp tŏng ten, anŭn yơh kơ mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm jơlan 4, jơlan 8. Ñu mơyŭn mơak yơh kơ hlơi pô, hlơi pô tơlơi sat ñu Yêhôwa ƀu djŏp pơkơdơ̆ng glaĭ hăng ñu ôh. Amen. Tơdah hlơi pô ƀu djŏp kơ ñu đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ anŭn jing kơ ñu mơak yơh kơ Ơi Adai. Amăng hră Mathiơ jơlan 5, jơlan 5. Mơyŭn mơak yơh kơ ƀing mơnuih tơdu rơut amăng pran jua, yua kơ ƀing gơñu či tŭ mă anih lŏn kông ngăn yơh. Hră Mathiơ jơlan 5, jơlan 5. Amen. Anŭn laih yơh kơ abih bang ta čang kơ ñu dưi mĭn lĕ amăng pran jua, čang kơ ñu dưi hŏk. Bah lĕ kơ mă đĭ nao. Tơlơi đaŏ. Đĭ pơ anăp anai. Mŭt anai. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm jơlan 10, jơlan 15. Laih anŭn hiư̆m pă ƀing mơnuih pơtô pơblang? Anŭn pơtô pơblang tơdah ƀu hmâo ôh arăng pơkiaŏ ƀing gơñu kiăng kơ nao pơtô pơblang lĕ? Arăng kar hăng hră Ơi Adai hmâo čih laih tui anai: Hiam rŏ biă mă yơh pla tơkai ƀing mơnuih hyu pơtô pơblang tơlơi pơthâo hiam. Tơdah tơlơi mơ̆ng kơ bruă Ơi Adai ñu ƀing hơget bruă Ơi Adai ñu ka hluh. Ñu ka thâo ƀuh. Mơ̆ng kơ bruă Ơi Adai. Ñu dŏ mĭn đing kơ pran jua, ñu samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu ƀu pơhiăp. Đĭ anai hă, Pak? Ñu pơmĭn. Lĕ ka đĭ, đĭ. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Mathiơ jơlan 2, 25, jơlan 13. Yua anŭn yơh brơi kơ ƀing gih dŏ kơčăng bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh kơ mông hrơi, mông hrơi anŭn. Amen. Anŭn ta bơni Ơi Adai yua kơ mơ̆ng kơ tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi đaŏ ñu. Mơ̆ng kơ ñu ƀu thâo kơčăng ôh. Mơ̆ng kơ mông rơjuh, mơ̆ng mông rơkâo, ƀu thâo iâu laĭ kơ Ơi Adai ôh. Đĭ tơ. Lăng lăng ta anŭn tơlơi hơdip ñu rah mă tơlơi hơdip mă pă. Anai tăm mă khă ta yun, anŭn tŏ tŏ mă đing Ơi Adai tăm brơi tơlơi hơdip ta jơbă pă. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Êphêsô jơlan 4, jơlan 3. Ñu ngă bĕ rĭm tơlơi tŭ yua kiăng kơ ngă pioh tơlơi pơgop sa jing tơlơi Yang Bơngăt Hiam. Yang Bơngăt pơjing rai mơ̆ng hrĕ pơgop rơnŭk rơnŏm jing tơlơi pơgop glaĭ ƀing gih hrŏm hơbĭt. Tui anŭn mơ̆ng kơ tơlơi đaŏ ñu ka thâo pơgop glaĭ kơ hăng kơ Ơi Adai. Samơ̆ kơ ƀruh hrơi, ƀruh anai ñu lĕ samơ̆ kơ tơlơi đaŏ ñu. Kơnơ̆ng nao tui tơlơi hơdip ñu ră anai Ơi Adai čang ñu lir bĭt glaĭ hăng Ơi Adai. Amăng hră Mathiơ jơlan 7, jơlan 1. Giŏng anŭn Yêsu pơtô dơ̆ng tui anai: Anăm klă kơđi kơ ƀing arăng ôh, huĭ dah Ơi Adai či klă kơđi kơ ƀing gih yơh. Tơlơi tui mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp ñu ta anăm răng ôh. Mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp ñu dŏ ñu lĕ dŏ ră ruai dŏ čă tui, tơdah lĕ ñu pơhiăp ñu, mĕ arăng hiăp, ñu hiăp ñu lĕ dŏ ñu arăng phat kơđi. Tơdah anai tui mơ̆ng tơlơi hơdip anai anăp Ơi Adai ƀu brơi ta ngă kơ tơlơi pơhiăp anŭn. Tơdah ta dŏ ngă, ih ta phat kơđi, ta nao mơ̆n, ta ră nao pô anai, ră nao mơ̆n, ta ră, ih ta phat kơđi arăng. Tui anŭn ta tui Ơi Adai ñu phat kơđi ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Kôlôs, hrup hăng yă nao laih. Jơlan 3, jơlan 14. Ñu mơta tơlơi yom pơphan hloh kơ abih bang khul mơta anŭn. Tơlơi anŭn jing kơ tơlơi ƀing gih khăp kơ tơdruă yơh. Yua kơ tơlơi anŭn či pơgop sa ƀing gih lŏm ƀom yơh. Tui anŭn mơ̆ng kơ tơlơi ñu, ñu wĭt kơ ñu tơha wơ̆t, samơ̆ mơ̆ng kơ tơlơi ñu khăp, ñu pă čă. Kar ñu dih, dih nao mă dah. Ñu nao. Mă mơ̆n. Mă mơ̆n, mă. Dih nao. Dah. Mơ̆ng lăng Ơi Adai pha tơlơi hơdip ta, ƀơi anăp anai ñu mơ̆ ta mơ̆ng lăng kơ đŏk. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră 1 Pêtrôs jơlan 5, jơlan 7. Ñu jao bĕ abih bang tơlơi mơnơ̆ng ƀlơ̆ng bơngơ̆t gih ƀơi Ñu, yua kơ Ñu pơtô pơmĭn ƀlơ̆ng kơ ƀing gih yơh. Amen. Ta iâu laĭ Ơi Adai lŏ. Abih bang gơnam hơget Ơi Adai pha čang jao kơ Ơi Adai. Tui anŭn kơ čang kơ mơ̆ng kơ ñu tơbiă mơ̆ng kơ anŭn pah anai. Bruă mơ̆ng hơget jao Ơi Adai. Bruă mơ̆ng hơget jao Ơi Adai. Êphêsô, hră Êphêsô jơlan 6, jơlan 3. Ñu tui anŭn kiăng kơ hmâo khul tơlơi či truh hiam kơ ih yơh, laih anŭn ih dưi tŭ mơak tơlơi hơdip sui ƀơi lŏn tơnah. Amen. Mơak mơak. Tơlơi hơdip ñu sui ƀơi lŏn tơnah. Čang kơ tơlơi hơget, čang kơ Ơi Adai ñu brơi kơ ñu čang kơ ngă tui mơ̆ng kơ tơlơi hiăp Ơi Adai. Sang anŏ anŭn mơ̆n. Đah kơi kâo kă, đah kơi kâo hai. Đah kơi kâo kă. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră 1 Pêtrôs jơlan 4, jơlan 17, jơlan 19. Anŭn yơh sĭt ƀing hlơi pô tŭ tơlơi gleh tơnap tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng, brơi kơ ƀing gơñu khŏm jao hĭ gơñu pô kơ Pô hrih pơjing năng đaŏ, năng kơnang gơñu laih anŭn tŏ tui ngă tơlơi bruă hiam klă yơh. Tơdah amen. Mơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, ñu ră anai tơlơi đaŏ, ñu ka thâo ôh mơ̆ng kơ bruă hiam. Brơi ñu ngă tui bĕ, bruă tui bĕ, tui tơlơi hiăp Ơi Adai. Tui Ơi Adai čang kơ ñu tui kơ pran jua. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Mathiơ jơlan 6, jơlan 19. Ñu Yêsu pơtô tui anai: Anăm pơkom pioh ôh kơ ƀing gih pô mŭk grăm ƀơi lŏn tơnah. Anai jing anih hmâo hrih breng ƀơ̆ng. Breng hrih mŏt ƀơ̆ng. Laih anŭn hmâo ƀing klĕ hyu, klơi sem mă, pŏk mơnăng, hăng klĕ mă hĭ. Amen. Tơdah tui mơ̆ng kâo anăp či čang kơ bruă hơget ih kơ hmâo khŏm pơyơr kơ Ơi Adai. Mơ̆ ƀu brơi ôh ih pơm ƀơi lŏn tơnah. Lŏn tơnah mơ̆, gah rơngiao tah. Kâo či đĭ. Ha. Kâo ƀu tơdah mơ̆. Tah grê, tah grê. Gah rơngiao ƀu hmâo yơh. Kâo hơi. Ha. Anŭn ta bơni Ơi Adai amăng hră Rôm jơlan 12, jơlan 12. Hơ̆k mơak bĕ amăng tơlơi ƀing gih čang rơmang. Ư añ amăng tơlơi ƀing gih ruă nuă, gih run amăng tơlơi ƀing gih iâu laĭ. Amen. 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 Haleluya. Tơlơi čang kơ ñu pran jua ñu, ñu mơak. Yua tơlơi ruă nuă ñu anăm brơi ôh ñu kơnang kơ yang pơkŏn. Khŏm brơi ñu kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Yua tơlơi ruă ñu ƀu thâo săng. Lŏm ta bơni Ơi Adai, mơ̆ng kâo mơ̆ng ding kơna ră, ding mục sư ră, pĕ ră, pĕ hlâo. Ƀơi ră. Kâo ka, kâo ka. Kâo ka. Dua mơ̆. Dua, dua. Kita pĕ pơla hă pô ngŏ. Mă gĕt gĕt lah. Bruă ñu ƀôdah ñu pă, anai hiam anai ta. Dah ñu su yơh. Kâo su lĕ ñu lĕ čang pơlô. Ƀuh yă anai. Kâo ƀu čang mơ̆ hơkrê. Kâo ta boh anai yơh ñu ta dum. Sa, dua, kâo pă. Mă pă boh anai kâo tŏ anai pă. Rơma. Kâo tŏ đa krah anai. Rơma ră. Đa krah hiam. Lŏm ta bơni Ơi Adai, ta pơmă kơ ta mơ̆ng hrơi, ta pơčah. Lĕ tơm ƀai phục vụ, tao pĕ pơmĭt năng tơi đa mơ̆ng tai hă. Lŏm ta bơni Ơi Adai mơ̆ng 1 Pêtrôs jơlan 5, jơlan 6 mơ̆ng ding kơna ñu pĕ. Ñu jao bĕ abih bang. Jao bĕ abih bang tơlơi blŏng bơngơ̆t gih ƀơi Ñu, yua kơ Ñu pô pơmĭn blŏng kơ ƀing gih yơh. Ñu dŏ bơngơ̆t, dŏ rŭ. Ñu ta ni, bruă hơget mơ̆ng Ơi Adai kơ dŏ bơngơ̆t biă mă. Dŏ bơngơ̆t kơ anai kơ Ơi Adai anai, ƀu hmâo soi huă, ƀu hmâo ñăm ƀơ̆ng, ƀu hmâo ƀơ̆ng năp, tơ̆ng su, ƀu čem rŭk, čă anai rŭk ƀu hmâo, anai ƀu dă, bơngơ̆t čăp. Wơ̆t kơ mục sư kơ pô thiên ngă rai mơ̆n. Pô mơ̆n čă alum mơ̆n. Lu deh, ta pơni Ơi Adai, ta pơni. Dah kơ ta pơni, ta pơni Ơi Adai. Bruă Ơi Adai, ƀu brơi ta bơngơ̆t ôh. Ƀu ta bruă Ơi Adai. Ôi, yŭ dŏ ôh yơh. Yŭ pă deh. Ta pơmĭn. Ñu čang kơ ñu ha. Ñu kơ čang kơ lu, kơ čang. Samơ̆ ñu dŏ, ñu pơ̆n, ñu pĕ hơtŏ, ñu pĕ klă. Mă tŭ mơ̆n, tang bơngơ̆t. Lŏm ta bơni Ơi Adai mơ̆ng hră Ơi Yôhan jơlan 14 jơlan 1. Ñu Yêsu laĭ tơ̆ng tui anai, ñu anăm blŏng bơngơ̆t ôh. Đaŏ kơnang bĕ Ơi Adai, ăt đaŏ kơnang kơ kâo mơ̆n. Amen. Ăt čang bĕ. Mơ̆ng hrơi Adai brơi kơ ƀing ta ja sa thŭn rơgao laih. Anai jing ta anai, ƀing ta ră mă, ai tip ta jing mă, pơčeh tơ anai. Bơni mơ̆n ƀing ta mơ̆ng tơ anai. Yua lĕ pơčeh abih bang tơlơi pơhiăp čang Ơi Adai mă, kâo pơkra tơlơi hơdip ƀing ta pơ anăp, ñu thâo pơplih brơi, hơget bruă sat, hơget bruă hiam. Anŭn ta kơnang Ơi Adai, anŭn ta pơčeh, anŭn rơkâo kơ mục sư. Kơ mơ̆ng yua lĕ. Ƀing ta. Khua Yang Ơi Adai Ama sa wơ̆t dơ̆ng anai kiăng nao anăp Ih. Blung hlâo kiăng sô hơi kâo bơni hơơč Ih. Amăng abih bang tơlơi gơmơi hrăm. Lăp kơ tơlơi gơmơi mui, kiăng gơmơi thâo dơr glaĭ, amăng abih bang kơ hơdip gơmơi. Kiăng mơ̆ng hră anai yơh, anŏ gơmơi pơhrăm anai yơh, anŏ gơmơi mui anai yơh, kiăng thâo krăn amăng pran jua kơ hơdip rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi či hĭ amăng abih bang tui hăng Ih hmâo pha pha laih rĭm čô gơmơi. Amăng mă amăng črap anai kiăng gơmơi thâo krăn, tơlơi hiăp Ih jing tơlơi sĭt. Amen. Wơ̆t bruă mơ̆ng ka ngă ka pơjư̆, kâo tơlơi yang mơ̆n kiăng. Djru gơmơi kiăng tui ngă djơ̆ hĭ tui Ih kiăng. Mơ̆ng anai dơ̆ng pơsô hơi, ăt mơ̆ng hrơi anai pơ anăp. Ih lăng kơ hơdip gơmơi ka pơlăp pơhiam, ka pơngă tui, amăng abih bang bruă thâo pơmă Ih. Amen. Kâo yang pơhiăp hiăp Ih djru rĭm čô gơmơi, Ih plih amăng abih bang kơ hơdip gơmơi. Tơl gơmơi kiăng hmâo hăp abih pran jua. Abih tơlơi mĭn kiăng kâo khăp Ih. Ih pơrơđông pơjăp pran jua gơmơi, anăm blơ̆ng ôh gơnam tram lŏn tơnah. Anăm blơ̆ng bơngăt ôh kơ tơlơi ruă kă amăng abih bang gơnam tram lŏn tơnah amăng mơnit kơman anai. Samơ̆ brơi kơ abih bang kơdip gơmơi thâo jao lŏm abih bang kơ Ih. Kiăng kơ bruă Ih gơmơi ka ƀu dưi ngă, kiăng kơ pran jua gơmơi dưi ngă Ih. Dưi gir amăng abih bang tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ thâo pơjing hĭ amăng bruă Ih. Dưi pơgiŏng hĭ, kiăng dưi ư ang kơ Ih. Abih bang tơlơi hơdip gơmơi, kiăng gơmơi thâo ngă pơmơak Ih, amăng rĭm hrơi mông, ơ Khua Yang. Samơ̆ mông anai dơ̆ng Khua Yang kâo čang rơmang Ih djru dơ̆ng mơ̆n. Laih hlâo gơmơi pơjing anai, pô ană čô kiăng nao dŏ, kâo Ih tuh glaĭ tơlơi mơyun gơ̆m čô ană čô Ih. Kiăng nao rơnŭk rơnua sa tal hăng jang, mă pluh hăng tơlơi. Amen. Kâo bơni Ih, kâo jao, kâo iâu laĭ nao kơ Khua Yang Ih, ƀing ơi pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Haleluya. Haleluya. Kơ čih wa, mơ̆ng anai wa. Čang wa.